Uku tullequtaaqqat, ivarutaaqqat, illigiit marluk. Taava putoortuit ukua, putoorneri sanavakka. Putuanik taasarpakka taakkua. Uku sangiaarneri. Taava tassa maannakkut imaat. Ukua, uku aavianik taasarparput. Taakkua nimilerpakka. Putuaq sanassagakku ukuaqqat. Sanalerpakka. Nimerpara, nimigassaagami. Taava ugguuna qajannaarpara pussullugu. Uunga peqippara. Uunga imaaluara. Taava qeqqatugut pussuppara. Taava peqippara. Tassa putuaranngorpoq. Taava taanna mersassaaq, meqqutumi qajannaasavara. Taava ima sila qaamanera. Qaamanera sila atorluarniartarpara. Tassa naggataamik putoorukassikkanngillugu naggataaleqpara. Nimeqqaarlugu kisitsisit atorneq ajorpakka. Peqqutigalugu ilaat una ima, ilaanni silinnerusarput, ilaanni aminnerusarput. Taava kisitsisit ateraluarikkit ima. Assigiinngippallaasaqaaq. Ingeqatigiissaaginnavillugit. Soorlu qummut noqippara uunga. Una qummut ima peqinniassammat. Qeqqatigut tigivara pussunnik. Taava ammut niunngartippara. Tassa tamarmi putoorpoq. Naammassivarput.